Ég heiti Brynja Steinn eða Binnigli á samfélagsmiðlum og ég ætla að svara nokkrum spurningum. Fyrsta spurningin er hver er Brynja Steinn og hvaðan af landinu er hann? Ég er frá Akureyri og fæddist þar. Ég bý þar ennþá og ég er bara venjulegur strákur í menntaskólanum sem er 17 ára og elskar make-up. Næsta spurning. Við hvað starfaru og hvað hefurðu verið að bralla síðustu árin? Ég starfa í heitum matur í Rísalandi, þar sem seljum heita mat og ég er bara verið í skóla, ég hef ekki verið að gera eitthvað mikið. Já, skólin. Ef ég er ekki að vinna eða fer í crossfit, þá er ég bara með vinum mínum eða heima og að snappa, því ég er snappari. Hvað er að vera hjá þér þessa dagana? Og já, ekkert eitthvað sérstakt, bara venjulegt, venjulegt dagar. Hvert draumastarfið? Bara að ferðast, finna við það eða bara eitthvað sem tengist snyrtivörum. Fyrir utan þetta viðtal, hvað það besta sem við gerst í lífinu einu? Það að koma út úr skápnum. Lífsmottó. Bara að hugsa ekki hvað öðrum finnst, gerðu bara það sem þér langar að gera og ekki vera að hugsa hvað öðrum finnst. Ef þú gætir einum degi með hverju sem með hverju myndi það vera, klálega Beyoncé, takk fyrir mig. Sturlu staðreynd þig sem fáir vita. Ég elska að horfa svona vídeo þegar það verður svona poppabólur og alls konar. Hvað myndir þú gera við 500 milljóna lottóvinning? Klárlega flytja til New York, kaupa íbúð og lifa þar. Top 5 tónlistamenn sem kenna sig við þinn heimabæ. Ég veit ekki svona hverju eru frá Akureyri en ég veit Jónsa og Magna, held ég. Svo man ég ekki meira. Hvernig stýrikerfi í tölvunniðinni? Ég með MacBook Pro, nei ekki Pro, og já. Hvernig síma ertu með í dag? Ég á iPhone 7 Plus. Hverjir eru helstu kostir og galla við síman? Hann verður alltaf batterilaus strax og það tekur mjög nokkuð tíma hlaðan. Í hvað notar þú síman mest? Ég nota mest á Snapchat og Instagram. Hvernig var fyrsti síminn sem fyrst þér? Það var einhver Nokia og það var bara svona nokkri leikir í honum, svona eins og Snake og eitthvað. Hvernig drauma sími framtíðarinnar? Að það þurfi ekki hlaðan. Það þarf ekki hlaðan bara. Hvaða tækni síðum, ef einhverjum, fylgist þú reglulega með? Ég fylgist mjög mikið með lappari.com. Ég held eins og sem safa yfir tölvunum mína og ég sendi skilaboð til lappra.com og ég sendi bara til þeirra því ég vissi hvað ég ætti að gera. Og ég vissi sjálfur að lappra.com væri svona tæknisíða þannig að ég ákvað bara að spyrja þau. Að lokum vil ég bara segja takk kærlega fyrir mig og þið getið fylgst með mér inn á Snapchat, Instagram, Facebook undir nafninu Binnigli.